no, ma so nyalo. Ama Allah. Nyalo. Nyalo no. Nyalo ma. Berebe kasila asei. Iwato kasiro. Diyanele yikile na kasila. Nguyanya sulana manta ikile bilasina lolo e manka yife minni maya afrina wonde se wala an kana mbuidi wa wala na kala wananta ise okoro ata ache doni kanipi Kolla be. Besini ule makono ni. Naam. Ni kayo so imaulo. Ni usilaleka. Na. Ole sawa ha? Na. Sallallahu. Sali. Ngamuke. Yemina ni nyangu yale ba ni tekila di nyangu yale. Ngamufie. Ngamuke. Ikoi manki kini so. Ngokulo kan wa walo inyanga fe. Ba mufie. Ile tawo kuma gona lewoti. Jiranke mabali nyonna de la. Allah furu barakalisa. Ile nani vacances la anye kelali. Anya wala le. Sansomba aya wala le. Nya wala le dunia sansomba la furu sidi tuma barase. Tuma barase. Quella pure sedi tu ma varana. Ira che ne ero come watile. Sunguru yani a come watile. Yamana che come watile. Sansumba e kana kasi janio. Sansumba watoli. Ibarapuru ikana kasire Ibarapuru para kasila Ibarapuru para kasila Kono. Ni kae na ila singla. Dogo de te kwa. Na to mana kole. Ba kebra ba ko flula. On go nya ila sigi. On ne tale de ni fu. Koni ati mata mai la ile kaso. On ganga hagili gagleni. Do saka bala fu ko bayam. Mbori, nyambere sitala. Msoketu na wati menfola. Ale di yana lanyi. Ale karo numbila. Karo poto. Anye be uma. Ura sora mfana mbara mburu labe. Ba alfana mba dele la nyayama. Ale de mbatille kwa de. Amba menfo. Yo kilala walma. Ale ato karo poto la. Amfana tede de jandila. Ba dem se me ya brava mbal ko ina. Ba fo idala mari bulu pon ko na de mai ni hakesa. Ati. Dem so keleni. Ante so fonna ko kelete nya ka ke finke di fanya ambul labe ni. Ati. Ba di no. Nkoro e ka do sitan ko kuma ne data elele ta yadi ai ba la gi nyam ka mfana nyai ko nyali nyai ko fio ta sitaro Buru ma to. Allo dum bonne kan ka menya yaro wuli. Marawo ma. Banyamin kala wala sa. Nye wala nye jilbale gilla ka kuma wodo ada. Ato fo ambida na ka. Wow fo fulinya no. Na waro fai. Pake chela nyama santa keti. Bari. Anka kekti. Dem so kelen ko le de. nkoro ele asa kastan ko ele asa kastan ko kenya men kan ni o yibolo Ba. Dem ma foi que sitan ko ro tembolo le. na ta sitaro Ya kanga kete mo dem so flo. Dem so folo e bi dem so kelen. Ni se i kan ki i fanga dandale. Klate ni no. Ba. Dem ma foi que sitan ko ro atembolo le. Ati. Banna to. Ya kanga bile. sine ba nyalo Ifani inyalo ikedo sine. Kuri. Ko ko le Wala. ibidi ye. angam Nala yo ko do kala akadu fanya wulu moto kele kala de. nko akamufu Kila le sanki ko tada. na mawo kede Bila ibo bala wulo. Itake. ne mawo ni fane ka muso yo kela ni da so so ne yo kela Inge itake fifi mo bulo ka fiu.
mantake la mtu Aka na ka fingi bra. kote Ndako. Ah? Mafana kama malu. Mako ndene la. Nde mako wala la. Brafu he. Nyofi na. He, nyalo. Nyanya kala na bado bale udi. Na mako dola. Nani wole ka singile mi. Aha. Iba ile yambe nani wole ka singile mi. Nala kan desro. Nala kan desro. O ile bi desro. Nala kasro. Ah, ini den nan. Mene ko linki yelo mena mini de. Mana dentere ya. Ini de mala. Mana dentere ya. Abi ko le de mala. Bande na, ninde mana. Ninde mana. Na bada bale udi. Ah. Nani mbulo fe wotala mbedi. Nyofunye. Atata na dendi. Natoma yene folo. Natoma yene folo. Nsori yebo. Ale udi. Nsori yebo ko konti sem fadi masala. Ay ta muruta yisa. Muruta yisa. Ni muruta serite muruta yisa. Ne muruta kansa. Muruta yisa. Iko fanya ko de. Nyo fem ku muruta yisa. Iko fanya ko de. Ato. Matolo. Ato. Iwa. Ato. Mina. Ato. Mina. Ato. La. Mamara sura. Nyada sura kan go sinde se kan na bade male udi. Na bade male udi. Netu so la kasila. Ndendi boko. Na mamuso. Ndendi nako. O na kide yo. Ndendi nako. Na kide yo. Nyemo fule yo. E mona kisada de. Bodo kulo mo fenende. Ne mora kulo. Bodo kulo mo. Ne mora kulo. Nani wole de la ka singile mi. Nala ka dendire ma ro ala ma dendi mamuso ma. Na den ta ka do ya fo ro ko kana udi. Imam Musa ne mora kulo ndi. Ha? Imam Musa ni wole mora kulo ndi. Ato. Imam Musa ni wole mora kulo ndi. Ato. Kana ni ndefe yo. Mona kisada ndete. Ai la fami be mora kulo. Ida de la do funa fami. Ai la fami. Nene ni jinna. To bodete. Kunyana to ilu kebra. Iba yin kile watin na. Nya fela yake kuma mafani na itu hakilila. Kela sigbere mambali. Annum be hankili lo ni leluko. Lele dem fol luko no. Dem so kele nidi. Mbai boy la kela side. Ipu la kela sidia. Dem so ni ya anale fasarla la kela sido anafa. Dem so ni iba tamada menki la kela sidia. Alafa ne ki bramul son ta kayra ka. Ba nyeme fo ni wodi kebara. Iken na kabuya. Ka kinadi. Ike fa ka kifadi. Ikana belebida musula haila saya. Ni ike fana kukika ko menge. Hemma ko kede. Hali bi sareke lakina tambara yani. Ike kukika na. Ikana na ha. Ikana na ha. Ina kelekela kono monyo ni kibitadi. Inya kele siyala. Kelekela de. Na nyen ke yumande. Iba ke kele siro. Ni kele si ni nyen ki yala de. Wallahi iden si so na ite iden fo ite ke fendi. Ni ka ni nyen ki be yala de. Kala tilinga. Iden si so na ite. Dimudi munafa. Amen. Ibrahim. Itolun na kumala. Tolo yala. Ifa hankili pelo ni le don kalu dumi fa yama. Ikani fala malere. Ikani fala malere. Kabilo tere ifa ya yele la lugono. Abra mina kada suma safeni ke ya taka Na ngere kumala ya bongo. Nino kumala ngo musuli ikaka nyama fa wale. Muso ba ke nya so suma yola ke la silelo. Ngata na to libule. Na kumale ya ka wole. Man tara fe ka men fe yana bi. Wole. Wole tere. Na baineki. Ala isama. Amen. Ala imambulu. Amen. Okay. Mari kuma kama. Amen. Kon na bailo din. Nam, fikire. Nele, alamako. Mama fikire.
berada lama. Aku jadi lama. Ma kono ne grafia do so fe kono dama ha. Bisa. Ani ma ko tala ko di. Foi tala bra sa warti le mati. Ma kono ne tikara mana ha. Masa setiala. Malu nyembe fulala. Nini majida. Kanyu mafula boni ma. Wallahi ala ketene kile no sundo alanye. Wallahi ala. Ne la ko be meni. Ha? Alle wala lo nyina kana balu boro siteni. Dabari temma siteni. Usman. Idafo ya feka mfofo. Mugale. Fa urle tamuza wala. Mafo. Kafo. Nkita rokulo tetu fu Usman. Che. Ifana nyama zele kan kawri ni katinema. Yisi kisa bisumu no. Nalodi. Nokune ba uli so kone uri dimo. Kafo ngida rokulo tewu. Nyame ndilima julule go alle ya besara la ndasara mba bitali machine bane lo uri tan kun kadima ba uri shamanta lo kan do che isebelo barama de lo watan lo liwate watan to fa ke wa mani awa ni mna wa ngone fana to na mu ke wa mani ato ba enike isebelo go ba ya dilima Wale, yes, I'm not. Awa. Lale. Awa. Usman na kokoni. Uri mai ate. Arani sabati. Ntoma nani fora ntoma. Ntoma nani fora ntoma. Ntoma nani fura ntoma ya ni ngbelema ntoma ni kasira wolintoro ntoma ni kasira wolintoro sansuma kana kasi ntoma ikana kasi ntoma ni lefe ntoma nani fura ntoma toma ya ni ngbelema ntoma sansumba kana kasi ina musu sansumba to manni sansumba kana kasi ina musu sansumba to manni elai kana kasi ntoma ala ngini lepe akanu ya ni ngbelema wai dia wanale Allah niño toma na tona niño toma ni le fe toma ya ni mbele man toma sansumba barawa ina muso sansumba barawa toma lolo niño toma ne barawa toma ina muso sansumba barawa bi toma Sansumba, bebe uli. Bebe uli. Bebe uli. Kuma ke, nyo kuma lele la bebe uli.
ko ta mala tele ban kan tisi Wonder na gramra Umar Kamara. Usman tisi ba ya lo kifa bulu mala ni lelim ifa ila dia men be la lika ni ka fa kidi bulu ke wala wallahi la idi ke ko na ba ko di mo fi na Mram. kay ti senga yete Dinyan to nyonke. dinin ti do ko dinde Ibrahim ikani yimma yuti fa trofe tu bo kira ka ta mala dinde To nyonke la. Ijafa. ando Adi. Akina ni bona. ma kini gade nka tole fa sa To. to itu fe No. Dinga pala le kumma fa. Kan antem. ye walu ko na do asini ta mfaila jone ndumande Adumanke, andi aleni. Kodi. Bare kini film fraro bare bare kedi nonte. ndebe Ne niki ara film back e koro yebe la. on bala yila jala Adi. Ika basam ni sambama. Tato ay tayla koro wardoy. Molo mfana fe na mrala. Ntani ndunan kana ya fuma sana ibake kala. Kunti bai bake bola su ila kana na sunna. Mfana ne ndunan kana. Ima ina mkele ni mrabla kana. Kodi. mfa ko ne mayele ninde mfa foi tete Nyanjo. wallahi bazan risilete nilio Côte d'Ivoire akasia Kodo wari kodi. Ngalo ni siama ne mo ibulei. ada mangbele bake 100,000 CFA 200,000 CFA. Fangana kai CFA na. Logo, aila koro wari ni ananya so ni jonka bo. mfa dunya gbere lo fanadi Now? Ya bodo. dunya gbere lo fanadi mfa ibose mfana eda foko mfa malonda a determiner yenya men ka yanye mais na téléphone bonna yoro dul photo tan ni wala yoro la ni photo tan la irati Ngala ni tubo bla be kasubu me wona. hani mase nkoni alala ni mo men ya base da foko yetu babuladi pe mfa telete ya ngoroba Ufuna jumani. molio wala la de na fambe na kafini mo Tele kala wulu mi bola andia kono. Gana tele kula. Ya no ke. Ya no tele. Mi ne yi antane. Tele kala wulu le ya wati be. tele Aru beke. antane ni television ni ma television moya tulu na men kono wonya I like you better now. Akwa ibi mafanya nyumala o. Na dem se no kuruba na de na ila afen ya ibolo ya mo yi donkela ibe ko la ro ayi fen kelata. Ni ngulu lal. mfa ka to di Jia badane. Mfa ifa ki toro Nya jam. muna ka ke ifa mila do yen kono Jaite. mfa iki ifa ki toro fu Jaite kaba. Adi. Tirange. Tante. Nase. Kamara. mfa inike Lima. kuno Afunye milomo. Ima filama. Chai bona yona. Ndio kesi finali tena. No, I for the last moment akumba. Nana bonia. ndio msomara mafa mfa inike trase Ke? Chabra ke mangro modi. Ayete mkom tabara bajeli. Imagine. mfa mara wado Basi. Maya. Imagine aishi. afana yuko na kirete nye Wala ayi wala. Ayi. Ke tante. Nase. Ama. Tante. Adun nindo. Kala don baka sa fanya na nyana kalema. Koi? Nani haju dul lema. Ina ni hajule la. Awa basi. amba mfa ne bono Allo. Wa amma kona. awa ina don tanata ala Adi na tanata kono wari. trase Kono wari. Manne boy. Kono wari. Ifana batumra boy. Ne wada le masantang. Aboy ko gbene kala ka gbofo so ru beke. Mona le nza ko kono wari.
ba fu da ke ka fa na wa bon mai na ne bora wa ti mfana na nyeshila ro so fele e kana ya awan fa ni bona e kana ya tani mrata made no ai yenya makala da ai wa ya ai ka kusa so ba bile ni so ba tunu kantani no so ba yasu mai ba da lo fero ai ka le brate ndem so ni yena akara na ene akara na ene abra akara na ne fefe adi ndem so talate fanna ni na naam ikalo dunya yi jile de katane ni le dun kona sutura le ba de bele na tokela an professeur mena ya fe yin singa ila durgi ba dola yo blanga na nyowe ikala ne jele le fa ye jamale tema wuli magafina te basi singa lituro yo to badalia wodi ki bakene ne fana maran lo la ne do di ma fasai ne giro ko bakene ni ma ila bada ke o ma se singa lido ali na tundia di ini demsen do kila kai wa fo ka bakene kai complete wati ndinon tesla mobile la kila la salam tu e ba bla kuro ha jalba mba nada tinya anya na la funya sutura ro nyama ni ole kan te ko barika basi ma foto nani kona ai ni ka fani ni kona la sare sare ni ma fen ba mi ne kana ndem son ni ala na la ne ma di ba ala kan ne so ne ma sudo ngolo ai di sudo nani makrabolo la de karan brake femina ay min brata ma sisi le gbala mo sisi ha fula te ngate me mawri fula ada ma de si ma dile di ma dile yo yo mo te dama do gisi ya ne madari insola fe la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ka ken ka fi fai nka fa nyina nki ikana wo yoro de ibra do ya ne bo internet sana ye bara su internet sana ye bara su ke wodi kafiri ire lombali ile mi ire lonko imi boni fodi de France lo yalo ki kele ne nebulu ni ma para fi bara le men ko la mu fe ni fe ta ko kariya ka baba na bi ndavo ne ki ko se mi itola ira ko ma ta ko den ke ni mo bule den ko woli ya ita i nyo nu ye me ne suku kela ko asu tun ko ko adi lo do ka to di be kana si mala fulani mala right tala fele mariamu ni misate fulani ne bala so la ko fi fo ni misate se wude ke ko ki ko duty ko lo brawlin le kon la fula mara ni la ko si salam mara sikani si jankaro ko le masoyu ko loti na la ko si salama marama gbeda ni siba ole fani du fani na ko fara dala ko do ya dutin ne ka me ka be ni koloniro musula na ko koloniro ana kala ma ko ni na kala amma ne ka be ni koloniro amma be kolondo ngwane ko nyala ka nyela nyala ko nali siba ole wote marama gbetale seru fina denunu me ya mi ila ala kelpele ka nyalo ay ba usku bay na ka foko abele koloniro etana foka ya kana te ka do bay ka lo ko mo bay te fa on wole no te tu ale jabate la kuma dide kunyo ko na te misinani mimrafa o ma fena misinani mimrafa anole adim fa ade usman nam yelo le la mo bay kuno le te ka fuli kudi nelle de wada ora ka kamre ngora di no abrasa mu sofuli yere mati yelo la mo bay kuno mo den ni ne so ni koro akwa ngoro lo afo ngoro kunu ni kunu mpa na ntrafe ni tele majira nyowa esenero nka lo men na dengoli nyowa sidi damando ta wulo ni na di kwa ko mi telefon ka kabu okay allora ina afalanya mauri ai gan ko ke
Kunin ta fe yebo kwa so fe. Ene ma ka de ko tele ka. An to le lo. To le lo. Ni bo. Isi foro. Ba ile. Nga me fi ku na sini. Ebra do ye. Fa ma fe ni folo me nyaka. Ba ido ja. Ye do ida. Ina ibulo bo gba ro sile. Awa mran. E ka me ko di. Ido ja ki ibulo chi do la nkro. Yo ta ko di. E ja mani. Nyum fana nya fa ka mama re ni. Ila kuma kenan. Ijo da fe. Seru fina. Godi. Medeliba. Dia duti jotoro. Ni ka dembere bere sun soro. Ikaka ne wala moya wala musoko. Bema ikaka ka hami wala. Ika fodini so ko wote me ko amuso yin. Adi. Itu ya fina ba. Ko atodo ta bar ni dolo mindia. Da bolo lo do lan temen fe. O wodo mo te du kona. Duti ka mo sebe long. Ko so mo so lebulo de mo so lebulo. Tuya. O duti le ka mo sebe long. Ni wala se mo sebe do ma. Ka fa imba de me. Ai de mo so du ma nya de ndenge ma. Ta nya wala. Ko afogbele ai. Ai gbele ati. Iba dembere soron. Yi kada. Wo muso ko fana. Wo fana ha mi sila. Tuna ba itu ya. Ibara muso le luti ya lago. Ko so be. Ado muso lo fana lula bena. Ko so be. Ode. Itu ya. Duti. Nya la fina ba la kuma li nya le. Ana men fala nya jere jere ba ko ta so ko na ile kanya minna. Ika so mo re bello. Ka mo re kululu. Tuya le. Aka me fo. Aka tuna fo. Allo anta dalam. Anya dalam. Wole. Anya ko be dalam. Nala kiso. Ade be alaba kitala nyama ta kete. Wole. Me kana nyina le ana lisi ko ni. Samara don ton lisi sala kan kana kana ka. Ngato le kila la wala posida la josa ka. Utrunari. Utrunari mo. Jo, na ye lisi so la wodi. Ayena kana gwe. Kom nya fa ngom si jankro da do so. Ufo. Srawa. Na. Abi. Ana lisi ni tati. Ala buru inyi dindam. Na la bombo. Abon wana bulo ko di. Ala masakolo ala bisi dala tano. Donem bisi dala tano. Ala te. Ala srangwa nko. Afo balo do ye ko di. Bitai. Ko di sa. Wandere men fe oro. Waile re kalo nyate ne ku nete bola. Ito yewe si lora fe ne dina to ya. Awa. Wo ye wala ko do ne sa. Ko kesinin tadi. Na maku ha ataka sila iti noni maku ne ni nyonkera lolo tedia noni makumba ni nyonkera lolo trawe awazazumba de na tuna nete ni sanzumba na la tuna tayo lofri na maku ha te fa da fe ande wona lo vero maku ma ala lo dia ala lo dia ha awa na kodi maku ha noni makumba ni nyongera lolo tedia noni makumba Tenya kositela maloma. Ali baso kono sise bela nanunga. Afa me da kise kelengelen. Adi, dama diara. Kama fa do nanya nye. Kala me fala gunnu nena wala ta fala gunnu bado. Fudu le kapsa fudu balari ha. Iten kya base fudu ma. Ye fudu kaya yuna. Wala kapsa. E ba konkoto la sisman trofado konko ya la. Ha atame na tateme ni. Yaluba, kamera ke. Adi. Ni halayima le boni biti rabato. Ha? Duti denke. Ole boni kabala kai denko. Ambone wule tamadi ababe. Wo duti koko he. Kama mo bada sulo so ngona ku fode kamera ke. Neni jaliba lo tamaka. Ka pro ko beta kadine mo. Alhamdulillah. Ko di wali. Sona wala. Ça fait mbafi enki la fuya gidala yoro beledo. Adolete.
ne kente so do ko la tede wudi ko la tege mi la tege di se mo la tege la kan ka furu yalo di ko non de ko la na ya do le wudi ke gani ye ko nyamwo vraiment itabi me isi ngore itila bi ngo bogene wo ko kambimbo ye de muso sunkuru mbede bulu ya du ti de ke muso kodo yala gani ye wa fo ko kamoye kan ki tawle nyani ka ni la ko nki bibra mariam la ko nyani na tamana etu mbo ta nyani se kala ko tunya du ti bibra muso ko fo ngan ko de mbulu ya ndi se wa kabala kalu taw wala ka ti eta di ça fait ila ko akende talu nyangele man kanyile kekedi nyamma do dutila aya kai ne den ta nyani fudu tinya ko di bokun kuna nda tinya ko nyani kan den ta kabla no do ndo am so yoro afo ipa ko fudu nyala yoro ipa bo dem sala mo bare na afo ko ya ko dem so ta so nyumala kai la bunda la kan de fesen keren udo bo fala mo la kila dala kan koloti ke le fola kala ko tunya ko nga so meye ko la bunda la kan ka ta tuguna sudo atibido Jual mana tadi musuh lau? Itu foka. Fina bro. Masa wasne? Ando fo. Awa. Adiknya semua. Tu. Tu berapa? Tu korai. Kuno tu dia lah deh. La fenya mentame adumande Thank ha tira ba lo bo ara lo bila ndala ya kuru baba adam ne na ni façon ni ligo ba kuna la bi manje ala ke tan tala bol ndala ko wallahi na ala mariam e ba ni te lo kala te fatia ndi mo de so na ka mo na bi ya fele yake mo na bodende atumande nyani bra bunya duguba kuna ni nara ya mol fana luma ko me mboni duguba le kono uwa paseli ma falling yila suma duma na okika yo weta maso kono ta ma fana tala de ibra du ti bra we ye yenki bra de ande nyaye ni tura wala du ti bra se no de nyek se flan ladika ana tora ya ba ne wodo na koni ni kote hali kusi meno jani loti nyata ni me idi se bolati nna ne si duti de ngeko ni wa buye so ba ko na nyina si gundale nna nte okelenkela ne wa to le so ba ko wodi birikile woluku malo bomba ni si bomba obela wololo ha ni si da woluku sai di motoro yaro e bi nyaki nya de se obone kabala kai de menu ko do nya kabala ka wala ne wolbe kanyama o nyala kaninte ani nyala kaninte ilu lo bra wo ni neti bra wo boy le nyala du ba ko na kana iti sonkola do ha mba kuma mfanya de kalo fata so na nyi ku si mere nyi koto aba kuma tu ndi du konkwai sise ke hin na nyaksela le hali ke do gbenya inya kenya ka finala nya ile video la nya ile nya wule no le ba ke ke ina raketi ile nya keti iba idi kuna rere o do tibra sina do ti amso alabara amso ni no du mambale me ba wole restaurant de tede ngodi asina mso de ne yewa yo to wala to la isa kamera nya di leka ba yekote ni la donde awanna mba yo so se hera branda tinya de anya bosila odi ba dole nte wala fansi I kan kili kume na wofoni ko memra ba go kuifa aye ambara se ya foni ele ko ne Maria ma hanen ne monene mbake fu banna yele nala ba yele wala du wala wala Maria wala du wala
urole ni minimbulo dite bankela musokoro ba wallahi ngalo mfale bilike uri ni nadi ne remo ne mbala ma mundo ni ala aka munke tunya le sinensa ansoro ni so ni ne kono ya nye kono mabunya okay nyenna karankan mama fana yitaka anyumala badi banne na ne mete kankan ko sai sine ken mbaran saram fada wallahi billahi tallahi kalon fa ka men sonon ka fonni kunne ya fo karama o komon kunya fo karama au revoir wala ni mo duti me yanti udin kew kale ne di lawli mafudul kiranke wallahi billahi ini ala ifa malo ku ile bantola le karangati sangeli to ninye samfula iba bayla karanda se idi ke ministre le diba idi ke president na muso le diba ale ka wolo ala bolo ile era kananya yenni lay kan hankili menlo ni niveau d'étude men na wonya wallahi ale ere ka sanse dile me wara karan abija ninne le tun wara ni ere ka lon temitre itre te la vacances même fait. Franchement, je regrette. C'est regrettable quand même. Je regrette franchement sans te mentir, ma belle. Mais je n'ai pas le choix. Tu n'as pas le choix. Mais en tout cas, ce qui est sûr, je refuse de me marier au village. Ça quand même. Je refuse de me marier au village. Je ne peux pas passer toute ma vie en ville. C'est quoi en Côte d'Ivoire? À la fin du compte, on y a un banso. Et quand le mec? Non, tu sais. Il faut qu'il y a expliqué à n'y. Il y a fait qu'il faille faire qu'il a 40 pour notre signé. Amba il y a un mec. Et il y a un borinko ou la rouleau. Mfaka kuma fokoron kan borinkili. Mborinko kanin fabra nyon yako. Kanin fabra nyon yako ma. Mais donc il a cara obédi qui m'a fou. Mfama fene. Aïe. Il est ne faille la tenya ne fatun karana. Ida fo ko tun ka kanka sibe ka fo ka ya bulu malala mansa bolona. Mfa nani ministriya nani president ya makanyabi. Mfa ni ministriya kamambi. Woma suroni mumfe karambaliya koso. Karambaliya koso ni alabara dendile ma mendi ke ile kodi mendi ile bita ki sininta. Wo brakara ha brawa niveau sudola. Men wani kela polidi. Ni première année la deuxième année. Ndiyo anya dalam. Fi wakalde. Non tese. Segbera sitanye yi wakalde. Ne watoli nyimbola le kawa maintenance la wa. Yi koni seri bo le borike. Andi borika wa kana ba. Je t'encourage ibori. Ibori ne wa. Fem fila le vise ni mbolo na dunyara tero na rêve ye mende fomba réaliser na la ma foi kenna. Soit nyeke président soit nyeke ministre. Ambara ya musote ke la président. Ima karani. Alias Kwambe. Ba finke comment dire zero ne to di Liberia. Joye yem president yala muso le te. Banne le keto o fila nandi Afrique. Ala ma dire. President muso Afrique. Ne lo president tira de communiste ala kana bara. Anye. Okay. Au nimfana ka president yasro. Tike na ministre. Anya pariye. Anya pariye. Awa. President. Niveau sudola même wani kela polidi ni première année la deuxième année ndiyo anya dalam fi wakalde non tese segbera sitanye yi wakalde ne watoli nyimbola le kawa maintenance la wa yi koni seri bo le borike andi borika wa kana ba je t'encourage ibori ne wa fem fila le vise ni mbolo na dunyara tero na rêve ye mende fomba réaliser na la ma foi kenna. Soit nyeke président soit nyeke ministre. Ambara ya musote ke la président. Ima karani. Alias Kwambe.
ba finke comment dire zero ne to di Liberia jo ye president yala muso le te ban ne le keto o fila nandi Afrique ala ma dire president muso Afrique ne le president tira ko minisa na kana bara anye aw ni fana ka president ya so ti ke na minisa anye pari awa president Tunu teleflano ngalo senale bra ifna tunu mama duti deta ban fala wantra na sangbando ka wa nya saodu la de wotuma ba di bala su dinya du ate ka ba ko nya fe farakuda me o na farakuda nya fe ko fana senengi jele me de mi ta to ji dari fo kwa sama o te nya de kala de o kanyi nya de kala ya pande mana le si ko manyi nango agwa na mo le si o bala agwa yende mana e ba pre il na fasa ndisi di senale kanyi budala mo sigile senale mo onje ko ke kalabata bre kalamini senata keleni ne ka usen na wuri wolongo le kande na demba ke katile madate ni usen jara tuntendo konko tundi ko lankan kono usen jara wa ni bana ku yara ba ke tori ba ina sani ere madane la senero bake ba fram dina be bolo ne ko ire kai koroma mo tumbo amalo kadia betri donale oh mais ni si o ma se soro naro anso Kamas. Yelba. No. Kamas. Mbara fi kwansi se. Anya. Zigibeno. Kana wa bonne du tibra de. Zigibena. Mbara diali ya. Bodi alilo. Ale koni kala. Chekuri. Mungelengo. Dutin na ne kala mabaki mabaki. Ni mi wuli. So fan kelin katole tala. Banjani fada le blane yona. Kamuruba te nyon kama. Jeliba. Duti. Ni mi bolo makadi fada ni. Fada ni to bara boy kelelo so in kona ya. Iba se famfa ko fada fa. Iboro makada yidi na ta li to buila. Ya akanka nya yin ko sebe. Banja bemba ile kaduta. Kadi fada bemba luma. Anka meki. Badi. Yala ni sele mbodo uro. Wo tombolo ma kunti na afinga jonta odidi. Mo gura tata uri fada talike. Omba ni banja don kilo fana. Kwa bemba kadu kumwala da. Kwa korola. Kwa tatudi. Adi fitina na nte. Namarakano. Abra murubate nyon kama. Nja. Nda ni wole nyafuli nye. Ilo dia. Sedu. Ina min fola wori. Ndo ban 600. Ni kwa inya na so na la minina. Kele ana so konobi. Kele so konobi dogura fuiti do. Du kologo kele. Du kologo kele. Fade nya kele te. Dogura te du kologo kele. Folo mol do ni 600 mol mo so kilente. 600 mu kundo telene kana fulo kolaro. Folo mu itre lambele makrana. Ni bemba kaduta kadido bemba ma obani no de tato doko itato doko niki kame kavoke bemba no dila ko ba ko to no rasurara ko ko ta ko dima aye fitina ko lolo kelekelali folo mo ituma sebe ko lo kavoka wa fa masola ka sebe do be urutane teresa na kana kai yi karfa mola iba urutan san odiba ka rota kadima kisi ya kitalo di taiba odo wati fama mesa ntatinya fala du ko kitido kuma gbele ai te fo ko fo na fulo awele ke wele ayira ya fola ko bari jeliba ya fola ko afama mesa fulo mini na folo nyona budundo o itele ni te ai te mirile bokoloma ai madlam be don ai ma fo lo ai kamilo wele na fulo ko di ba yemi kala wa banjani fada ko o di kesse yo afa yo kaye na krokro ni ya ni urara nya fe kaye ni mai soroyi yisra ka ko be kaye na tutu ni mi wul wallahi billahi taala banjamina o tesekela abe tese dugudi la fa kam namu itolo ila kilali kesse ikala ko do tamda ya watu da manyi nabo ibedan kan na du fi amana mana sudo ya akira ile du ti tunda tu te bomulo mba automatic ni matra ala bo sene do nuako aina ade banana de mba be na se awana to ha na ba se anu yikalia ko kanya le mo iba kuma idi blam ko berebere la sisa mo berebere do mansia sisa mo isala le fu mba duti ko kele ne silamba kende la jamana kono ne ha folo mobile bentraro so kono mol bentraro mais seni kunim babo so mena ala
ene ko fitina bra do woni asubra nyolte wallahi jiranke mobali nyonna de la Allah furu barakalisa ile nani vacances la anye kelali Mariama kuye barakele na kasila Allah te barakele na mila Inyante mobali bakuma mi fo tiranke mobali bakuma mi fo itulula Allah worotaya kalu salale tiranke wara mariye anye kelali Sakane muso dele tikane kasila Sakane muso dele tini miriya lila anye folali Borose furu mainela furu barakalisa Tirangi sini kelela mirilala awata kela siyo Bakanji bale mane tirangi kubera tumali Nama fiye. Tirange. Nama fiye ngi kana wabolo ndo mutu. Ibraka mo musodi. Nama fiye ngi kana wabolo ndo. Imano kibraka muso frunan. Iki ban. Iwa to ni kela sin. Ye fudu ndole sere ay kuno kay dinya la bla mina ko wari ko o katole ya samaradu ankwa adu ki adu fato nyawana karanna ba jala karan samaradu sindo fay jato nyana karanna ba ti bonko do ine kili na karana ba ne bra ban kandida yana ko na kuma kan tiyana de ne kuma kan te ba noro iwuli ankwa luma iwuli modo kulo iwuli Allah mobali nyonna de la fanna baloni tana mobali nyonna de la tirange wara mariye furu barakalisa ankwa Allah mobali nyini kali kella furu barakalisa mole wana fanna duma yedo na tanyana karanna ba karan ibon kuna de anta mobali nyonna de kella lumi yana ko soni bana mobali nyonna de la Borasa furu manyine a dunia ni barakasibi ni kurunguru ha wala de wati de temtem alama temba Vamos a hablar de ella. Ella le da bravo mo. Duti bra. Di fana. Banja, elle te dun kalama. Banja ni fat la kele du ko kele menkeni. He, da mambra la lole. Ile yere. Wati be kuma kudali daro. Kuni ye ma fo ko branda na adoke kele ni. Ko branda. Kele wo braba. Wo braba. Pora. Na foda ko bara gbere city la kene baba ko duti bara ikuma kan do temina la yembi ikuma kan temina la yensini lo ro ire tila lo dia nela lo dia menela duti bara ni lo yoro ile ne benda mema ikoko duti boni kabala kai de men ko ku ga da de ma nkan ki o ko do tinya kan na to mabile e ma fo ki do tinya lo ro tila no ikalo duti la ko bele mane adon mande mobile ko ko fudu la dankan ni ala do kila ya do kala ma bena mba he so on kan se da ko kefo he anya kuma fla place tila lo yoro tila la yoro tila me la ko ka de muninke e kuma kan timi la bi kuma kan temna sini ile bra ke mo do ko ne di duti bra so baba fa duti ni so bo fara ali nyana la do de kan dana ngala ko ayo musongola somana nei ko ya musunna to da mu rambo bana ku jira me re ya o da tabo
maloni maloni tan ni jelba na kin do me Bana kota. maloni Ale ko ni do bana nyote. Ifana nyala ko baba mura di. Ngoto bodi takante. To bodi takante. Baba to ko to le ka ke. Jala lawo. Maloni tan ni jelba na. Anto nyala tila diani o dani jam ngodi. Itra diani men kala mo ko di sanje. Ko tila mo. Sai di si seni. Ko ni. Abadi kaide. Mla. Ntila nyake men di. Nyande fenti le fe. No fina. Mala kujala ko hali mani nalo la fasa hii. Nake. Awa me o. Kuye bolo kelen fa yake. Kai ta. Kuye bolo kelen fa. Anta te. Agbabara ni. Mana san duke. Awa. Wote gwala man. Ne na ma. Ada antra wala bali da ka. Anya gele make. Nga kudu wate na bai na ko mon kusa. Nkon kaya to jelba bana lumena andoke. Ala ha. Ila ba tiba ni odo ti akọ. Ato sine kana dana. Anga le tiba de tra ori ke. Ato sine. Bana to. Bana otuma. Nta fele tunke nyebo. Kana babo duti bra kuma kante mina kongwa ndenti.